Chigum ze pe bau pe bau pung ra lei ze Hera ne tingchak kaibe chai sui ze, anui pui ra anui pui ne, kedei peireige, meramme ze tu pie ai zene Hera gu samrang gene pe bau pung rang pa ne rang aibe luigum ze, aige menai meramme, namai, tat ti bam se du, mai le sa ma la de da, pungchum baube dung wang ma se du. Menai meramme, penui ranchi gene, peize penui chai ge lung leime lung temi ra, zene anui ntua ra, anui du pei ke ziemmename, ziemmena chang ne nriame ra hang. Kacheu ne anui lai kai ze penui pungchu ai da. Pelui gum ne pungchu ne mai ngkai mengeu chang di ze anui mi ra ngau lu da. Naga anui du nsi rai bau tat ti bam leu su du, hena bang kuang bau ze, penui lung ngai mak, Simon ne pung dia kaibe luigum ze, penui tâ ga gum ze, pe bau ma hang gene, penui lung peipat ze tew tat ze namai riâ changme anui du kepau hang bei ziegene, namai ge bere tew ze bam lu du ta lei. Zane, herune mak ze aige anui du, maka chief guest tew ra wangpeu ze lei ze anui tâ ga pau mak a. Ze peramang zane pechi lung tâ le pui ze lau da lui lei ze. Anui ne, hegui ze rang aibe luigum ze peta sau ze du wangchang ai bei da. Ram nai du tua ra. Achidane namai anui, pe bau pungme ze sa ra hang ne pung kau da, chip ra ne pung kau mak a. Right ting a, na du ma kie du ma ka lu na wang di kie bibi da, pau luigum ze tâtewbe ge lei ze, keramme kua ze anui peu ra ning di da. Namai rehei a, naria ne lungchu da rabe nia da. Singma sui, mi biu da, sim mi biu da. Naka namai rangria, leuriame ne, nu ne chi lei dai da. Naka tâtewbe lei ning ge anui, kua du peu ra nang, heleu lu rau ra nang, pe baume ruage wang ai lu, rangria du soma, leuria du soma, heleu tew ra ke du ziemmena ga, sumbeu ra ke du ziemmena ga. Puikie ruage wang ai lu ze, tung kambai ramme lang ai bibe tâtew makbe za, anui ntua makbe tâ da. Tew ra ne pe pungbe wang ai gu da chigum ze, namai rangria, leuria, lung lei ramme ramme. Dei pere ra pa ramme da. Aga, puinung a sui, penui rang kai ze sung pungchu ai ze ngu penui ne pung bam ra ze tu mak a naga sui ni du lung lei ra luigum ze. Heruage wang na chene anui kum kelui ra nang ma. Mi bam bam mi kezei, mi kezei ge ntau du ntau kam, chi kam ne bam ra da, king ka gum ze, tatpat lu. Keluage meki ge tatpat ra ngau hau sei ne sau ze tat lu ba ra ne tui ngua lu mi zie ne gai lu. Meeting du wang ma. Kem gene bam mi, kau ne bam mi la lam pung ro bam ramme ze. Tau mak ka. Se chi mang ka nung a sui. Acheu leu nu kacheu da kena namai riâ changbe. Meeting se du chi ma bam ramme ya cheu de rang rang da. Heruage wang a la hall ge, pe pung ge wang a la tina tai mak su dui de. Nang hangge kum de ya ze ze kau. Ketum dung du kum na kum kuli te tui pau lu de. Hena ting a cheu bam ra ting ta de kau. Kem ge ndun mei, kemi gene, kesing ne, kentau kerua mei. Nkau hang ne ta lau de na, pe bau ruage wang ra le, te chi makbe, chi ra, lim lim chi makbe, chi ra. Aige kesak rang tew ramme mâ yibe sabe ngking ra ne tat kau. Mbai ra ne tat kau mak ka. De namai rehei a cheu gui ta de kau. Ting kanu sui meeting se chi mak ka cheu ze volunteer kai ze, tui pau lu kela ki bu ro ze, ndui ndui su rang ka kum kelui kan sui da. Chipau ka lei pe tau mak ge, da kane ndang ka a cheu gui ta de. Meeting ba mak ge lam ne sapdam, sapdam bam ramme ze. Kechîngme aige bam bau leaderme ngau sia di na hera a sua ngau sia lei. Herua wang ma, hera tâtew ra ne wang. Hera samsa ra, hera limlim ra. Kedei peireime suigut tewbe ze hera suigut tew da. Namai ge hingde gene du rang, mâ chim ne rang bam ge, hera tâtew ra. Tingwang lungning tew ra keki dam da. Memui ne lungning tew ku mak ka mipum ne tew ra kena da. Hingde ku kene le rang, hingde ku kerua bam da. Nang mui ne sabe sona nang pum tewlia lau da. Azu tewlia ra zena, ziemmena hangkat leader ma lu lei de herua ge. Mi mui sa lu lei gu ne, ke ge mi kam du ge lung ra, zene pe gu kem ge le pe gu leader a la kam da. Chime kuang king mak te na, mane anui tuâ ze ra ze ga da. Nene i ne lu nei langbe, zena lu ku kakelaube ze i lu lak lang da. Lame meram lu ga ta kai ning ge, Hindum ramme RZC me gu meeting ga ta kai ning ge, samsa ramme wang mak pe suage, ngking ramme wang kam di bam mang kau. Nama nu ga kakedat da. Samsa ramme wang du, ngking ramme wang ma. Ku dai rei, suite ma wang de, ngking ramme wang du lau. Ku kelui bam bam kau. Le anui runne mak sui, de pere ne ka anui run se kangking menia sui. Herakame mi lei same la, Herakame nching lei same la, chipau kena kage ze anui ka'nchingme pime ta karai. Hangsam ne sa ga anui lu tuâ de Herakame ching i kesang de lei. Association pung chube mâ tim rei na, na kum na kum rengeu runrei da kane, penui ncheu pat tibe, penui ngka pat tibe, ching i kesang de lei lam same. Hangsam ne sa da ga Herakame tewsa bau ze ta da ga, ndui a tat lei de ngu, pung i tew tat de me nta de me lam. Kantabe i mei nu ne i bei se. I ra, i be lu ne lei ra, anui ntew le ra de kau. Suangka anui ruage ndum bau le wang bam bam na. Tating he gei lu, penui mechane ze peu ri lu, anui ruage ntau. Ni Herakame pau ramme ngkeu kia pau kalui, stay rang ne, zau rai nam pak, bam ne ni kuan ne lu ma. Chi mbau ze, anui gu ki nge da. Namai anui zi tew kandibe, anui rasam tew kandibe, chi mbau ne tew kandi da. Penui ne rangme rangchi a zena, pungchi a ma ka ne pui ne rang gum ne, ne pui kuai gu ne tei gum ne, hingdum bau lei ze anui kangkuibe kangnguabe che kau. Rai ting ge nang na tau me lei ni na, anui lek sek. Tew du tew tai tau da ga. Kia du kia ma. Ne penui nang ma che kau. Nang na dorom tewbe tau ma lei. Ngindui a tat tene zau sa kebui lang tew. Kacheube ze rara samsa rang a dau ma lei kau. Anui hingdung ma, michi ge officer kedi dime, kame nu tew kam lak bam ramme du. Heruage wang ai da de ga kichua i ne na tew lei. Zei du ki ma, megau kam mai lube dung lia ze rara sam ma sa lei. Nang nu ga rara samsa sa na ke, mi a tat de lei, ze pesua kaching ramme, hingdungme ram ne wang ze sa bamme. Mi lei ze seu lu ze petâu mak ka pau ziegene mi cha mi lei ze sokeu da. Hall ge ngkim ngkim ta ra, kandui tâne mei lang tew ta ra. Airamme semprin tew ze ngkeu ga ntia ra nge, kilung ge tew ta lau cheu mak kau. Chimde mâ i me sabe, kuâ lei anui kamenem ne tew kebamme ne ga hai du tew pang kau. Mâ pisi tat mak pe lei chi mbau ne kau. Hangkatme neu da na hangmedai bedai ge ngking lu de lei, a kuang king a re, a kuang king a re i da sui, him lei ra mak ka. Chi mram ne hai mpi a pi kau. Tew lu sa lu, pelia chi lu, panisi chi lu. Tew sa lau a cheu mak kau. Na ki ra ka ma, zau a sa sa lau du rang ma, mi lu tew sa lau rang ma, kere pe ne kansa ba mi ne chi a kau. Mi pe da mi pung be pung a kau. Pung su ra ka hau se ne pung le nu puma sia da. Chigum de, zau ge lei de mi ne mi kut chi ra da. Tew sa be ka mei ge lei da. Ram ne rang ma che ku ni, anui ka mei tew kang kie ne zena chiam lei da su. Meeting nu dui gu ze. Meramme benza da machi ne tew. Gere ne ne tew ze saraga, mi pului ne i mi ge lei ku mi kau ze di lu, mi chie de i lu. Anui nam ram kau ramme, Losom nu som ma, zim nu som ma ga mei te chim ramme tew tew ki ke lu. Ndu luai kau ngau ma kau. Mei te chim ramme leine ki ke lu bi ya da. Chize, mei na mi pum mi ku ma lei chi ku. Zau na mei na. Mi pum mi ra hangge, sam kie la me lei pum te, mi tew ra ramme. Liu lei ze, tew dia ta sa dia ta, tew selo rang ma, tew lau du rang ma lei. Kane tew wai ze nang ne chi le lau. Kacheu za pau luigum ne anui Herakame zau de peu ma, peu nai lei ze mâ tau hangge. Mi ne chi lu ze, ka'nchame kerebe chi da, pau luigum ze tew lei tew da, sa lei sa kane tew rabe anui tew a da. Namai kedei peri ga anui, kane ka du kei da. Mirim pa ra, anui le le ro ra da. Mâ pa per, pa lu ge perim nam da, chigum ze anui le rang leu ting a mâ pa da. Pa bam ra ma. Hui se luan da, anui mi zim nam lei de. Anui mirim a heleu rabe ze mirim de lei. hekuâpeube ze, pechîngme langtewbe ze, heleu rabe ze mirim de lei. Ziemmename tuâ bam gu, pau chapui, pau napui, pa kaleu ga heleu ra sang lai, mi langtew chi sang le chi de perim mi kau ze. Wang ai bi su tew mak lei ga se perim ma na mak da. Chine anui lei mirim pat ra tew ra da, hera duang gu men da, ziemmename suiku tew ra da, ram kelua, ram kelua ge, kuâpeume leine, hera kuâpeu da, hera du kanum de lei cheube ze mi dage lua da, ga, namai gu ngi, runne mak ze, anui kandui ramme ta bamme ge, kechîngme ramme, anui du rang bamme ze, anui hang de lei. Chidane namai anui kangibe de lei ze, pau kagabe, mai da, nai pui pe chi langme dage wang lu du pau kaga kau da, wang da rabe ge du, na ra ramme ngau rei da lu le chingkang re ramme, kum rengeu hang da ra, na kenak ta da rengkai mengeu hang da rabe. Chika pau hena kakge ndai zeu ga ze anui ntua ra mei, na ra ramme tew da, chingram ne, hegina ne mai lei de, pelui sang de tew ra mane a sui ra, de pereime anui du ncha ra suang ra, na le na ki rasam ram ne lei de suang ta ze lamui da, lu le suangbe chang ai ne pie dege, anai ki ze, lung ta za bei kau, i ne ning kareu langbe. Herua wang da, hekuâpeu da, kane heleu. Rasam de chi ta lu sui de kau. Ning kareu ba, i ne ning kareu. Herakame dina, na ki rasam, na ki leu chi a da. Kane namai rehei wangkeu dege, mi chame chama, mi name chama. Heleu, na herasam cheube ze ga lu sui da. Naga, meram ne pie na, azang ki ra kame lungsang tewbe ki, pe ki rasam chibe ki ze le. Kane mâ lu chi ta pa ku da. Chine anui acheu ma ra. Kaketei mâ se ketei ra da, se ketei ma ga na ketei pre lungdau lak ta. Ketei im chang ra da. Kane kaketeime kang rai ge lei ze, pe ki ne chang lak ti mei, nune pa ne hang lak ti mei, sa wai di kuramme sam ki lam. Chibe ram ze anui nta bam ma ra. Heleu, heleu peu du, herasam peu du. Nane chi run mak ze, ta lang aibe ramme ge, pe baume ta ramme sara ga ze, ta pung ramme nsi ramme sam ki lam. Chi bau zene, kelua ge, kekui chang gu da. Naga lesi ketei tei luang zene, chau dane neu se. Bang kuame dane neu gu da, rau ra zene du, tew ra zene du. Ine anui keliang piang, piang bam di zena, gai gu da. Mi ne piebe mi lung se reu langbe ne me ka, herasam lu chi ta da, heleu lu chi ta da. Chine namai, anui amramme, herasam leu chi taibe ne, mi lung ge lei de ringbe ga kau. Me kan chi ramme gu ru ne anui kanteu da. Heruage wang zene du ya cheu rang rang da, namai rehei a sui mobile du tei mak ka nu tew dau lak ka, mobile tei kam ra nang de lau, pa ting pa rehei da ze. Kane pemi bamme ge tei lau, ya cheu cheu kau. Nangnui chi lakbe lu dui da, tingtia nu lu chi lak ka. Leusi le ro chime da, anui ting ga mobile la mak ka, tape recorder la mak ka, mi kun rune kangking da, kangngaibe tew chine. Namai rehei a lu dui kam kau. Herasam lu nang lu dui, leu du lu dui. Ku nang ne ma lu chang ne lu, meram lu ketei ra chang cheu. Na lu rabe kannangme lu mak kau, me ka, anui na ria ramme. Mi rabe kau ramme lu gu, o sia sia ramme ntew wang gu, napoine teilia gu, napoine leu, na ki leu tew chi ma a la, a labe leu ramme tew riau. Tewbi ze anui ne tewlia bi ne da. Chine ya ra a la tew rang rang lei. Nang ne la tat pa kade, saukipeu name Herakame leu kaibe nui seu lau. Langtam du ka ra ma, Rosom du ka ma, Nipalim du ka ma, Rosem du ka ma le na ki Herakame leu a. Tewbi ne lau am ra ma, pe ki leu ne, kedei peirei nai ra, lat kau. Na ki, na ki leu cha sim ne ram ki leu kai kai sui. Kadiabe ki ramme mei, rani birthday ge ma, nai mai kantui bam ge ma, meram le ki leu run kau. Herakame leu kai ma. Rangkau ne anui ntua ze, tewlia bei lei na ka se. Penai ramme leine, naria pei nia da. Anaria ne i na i u seu na seu u seu ze, anaria ne ai ramme leine tei sui nsa sam ne. Zene anui rang rang kau. Kai la ka ka leu, kai la ka kau kai ma ta di. Kai u lei na na ki leu kai kau. Leu ne dang la kau na ki leu. Kedei perie ga na ki ziemne leu a kelai kau. Kau sa menai nchai ku mene kelak sia zang. Leu sam kie la kau na ki leu. A chine ai ramme leine ze hingde kam da, mi ki le mi ki rasam, nga rai nu anui tew da, namai leu ria ramme, pai ni tew mi ki u da pa pe sam kela da, ane anui heleu da ma, a cha ma zang me tew chi da mpui mi da tua da, te ka chim ramme tew mak ramme tew pa kam da. Kane mai de hege anui ram ria ramme, tewbi, tewbi da. Chiam du chiam ma du, chita da me ki telung du chita pe zi du chita pa ku da. Ba, tâtewbe leine ge anui, a kuâ peume ze pa hang na pe mak na pa hang na chu da kane, hangkatne, kedei perie lung dau la pe bau tew ra anui zimna du ndam mai kau. Hangkat runne lungsi la kau, mkiapeume ka, radipeume ka, pe bau tew ra kanangbe zene anui hekuâpeu kanangbe mui kat tew ra kanang la. Ne, suang kane pui ne le rang bam na anui ra kame a, sungkuling lei, sungkuling lei ze sungkuling tew ra da mui kat tew ra kanang da. Anui ne lungchi na kedei peirime wang gu, anui lungchi na kedei peirime wang la mak ka. Rasam lei, ya ne pui ne rang lei, ya ching ne rang bamme ge, lungwang, lungwang zene ra kam nume chambi, chambi ngkeu gu lei. Kamai ntau lei, bui ria runne kaichang ai gu lei, kacheu de namai rehei wang nu wang ni lau da. Kane, penui runne ne ni bam ge pa ma lak che wang dai gu lei, be du dau da. Ana kedei peirime mbup ti kau, nchuak ti kau, chine anui du pampau pe pa ma li kang ra ne rang ani chai sui de anui lei nri a chang ni kau. Tingkum na ze dam, dam bam ta ra, mâ pi hi lu anui nsa ra. Namai program ge kau ge kero mei, pie lu program te lu, mi ba ge gu mi ta lu, pi hi chi, pi ta ma. Mâ tene wang a, wang a be ra ma a sun tua ma. Program te mo de le te re da, pa ni hi hi ge ta ra kau. Chine ya cheu, rang rang da, mi rai dui da, mi rai sa da, na lu cheu, be bam nu niam niam da. Kelum ki ta ra cha ma, meeting ta ra cha ma, ne ta, pi hi zun ta ta be ze. Hera da ne ne anui lu lun mi da. Gari le na ne gua lang su le ya cheu cheu kau. Na min zo zo ma du, meeting zo ze, ta tu ne gua da ra ma ga. Chine bamme telung anui, mi me che so de pa ni hi, pa ni hi anui tew ra. Chida chine, la ne anui ntuang da, kakat tu nsa da. Kela, ziemmena ne ziemmena ngeu tew luigum ze, hera ngeu tew ra lei ze. Ziemmena ne tew ra chang da, anui du na ki hingde tew ze, ngkau, tew ze anui lung a me ge le anui chî pri lu ze, Herakame cheu lung ku lei, Herakame cheu tei ku lei be anui dage anui lei ze kesang mi ze. Tew ra nang na. Kacheu ze kedei peirei, room. Sie gum ne tew ba, namai ka ze sam sie de sui room sie lu da, ka ne ki sie anui Zeliangrong me siang pei da, pau lu gum ne Zeliangrongme pua lei kai da, Zeliangrongme leu lei tew da. Da, hera ne kedei peirei lungkeu ze, ndamai ni be lui hena ria anui peria ta mak pe, nsom tuai. Kedei peireime Rawang ki ge le meeting nuamena ne nsumbe ze babe gu dan ni lei cheube ting gene ngkeube lui hena ria peria ta mak ba ne ki da. Herui kaibe du. Herui kaibe mâ pa rimba, chima mesui ya du, chima mesui sia, chima dilang kau da ni, nui herui teibe. Ni Herakame ne. Tingtiebe ting kamme mese bamme ting kanrame du, hera tew ze i mai ma herui kai kai kau. Herui kaibe i di di kau, chine pe kie dilang kau. Herui ze anui, ki dage bam gu da chi ze. Ana ki telung hangge, mi pua mai ni peibe chai sui ze, keu ze ra hang nsum tuai lei da, heleu lei da, mi paî mi ni lei ze, meram dagene ni wacham chei. Ene ki du, i du ibe nia da, ana ki telung a. Mi ni du, mi ni, mi paî mi ni ramme lapena, ki kaime pe mi pua ramme ge, chingme ne rangme luigum ze anui ga ga ni a di kau. Namai anui tew ge bamme, ngkimui de, agur gum kau, ring kau lei kau. meram ne ndeu ai ge. Nangnui gu pie ge, teba du chai, telui du chai lei. Ane ai tipeu ze. Ane nang gu kekabme ring nei cheu ze chim kimu de bang reu bang kedidi bang kuram da. Na ki merua rama hega gu. Zane chirun mak ze hereu chang kam ni. Hekung raime du, mâ du ze lapena du sing ne tebai lei lu gu da. Lapena na ki dage mi pung ga ga la lei. Chine mi paî ni sau se lau da. Le hereu le ramme, peumi pa ga nteng ga hereu bum mi le li kai kai da chi de, keduai ramme. Gu lak lei kau, chine peumi a hingdeu ta kau da peumi pa ge, hereu bum mi chim ting a li kai kai da. Li du li chi tai lau mi li chi gu du bam gu ri mi chi mak ka. Aibe ram za na ki we za, chiam ramme de lei. Aga na ki du ra ne peube za ni te keu bam ra da. Seu ke ki, le seu ki, mi nam ge tewbe lei de, hera ne rangai bi tew kau, anui ziemmena ne kachiam kau ma. Hera ta ka li gu ram da, nda peru seng ki sa keube gene seu ze, peria ta mak ze, na pe nam sanggang seu ke ki lei bam kau da. Chigum de keting pa ne hi chi ra hang. Ngi ka gabe lei tew da. Ne ye cheu rang ram da, ngi ye ga bam chene, ne rang ria ramme, tekui du mpia ngau rau, rua kai ba du wang ngau rau kacheu ku mak de lei, mpau ka ga ku lei. Meramme ze tu lei pi ne, pe ki ngi mai ting ze meramme, mâ tei mak ge, nemai keu ramme, pa keda keu ramme, zangme ntau si da rung ne nung ki, nung ki chi de, pe ki rung kan ta mai da. Hega bam ma na ki tekui kan pi mai da. Chimrangme kau na keru chang mai lei. Chigum ze, hega bam ma mpeumi keru da nemai a su kedei pe ma anui haimena da mpuimi soma ramme soma anui nemai ka kanibe mai. Suilangbe mai kum kai mengeu ni kani mai anui ana, mpu le kaluang ze anui ge ntau dam la chigum ze. Na ki puak ke zei zei kai ra da, mi keru ru da leu lei ze, mi paî ni tei lu herua wang ra le anui dam bam da. Na ka se leu le ramme, ramme ze mi, ni paî ni lu tewchi da, public government da so du yi da, mi ne ngau ta ka leu lei ze, pei da so i so so ra, ketei ra hang a ga da ze ngiam mai kan sui da. Ka, meramme mâ chi, meramme ra ne ketei ra nui du lungchu ra pi bang ang, alia ta ra, cheu ra, cheu ra, nui du ketei ramme sam ki la mui. Zene, pampau pui. Anui na ne wang le na pa sui. Pe suang ka lei ze, sakati tew bam na, chirunne mang che, penuan ki ra gu zene, mâ meram ne lusi lam lu ne chi kau da. Mâ lei sa chi kau da, nui du ketei ra su ki la leu lei, nui ngking ramme ne nui pau sia di lau da. Pampau pui wangchang mak ka, na pau ram ze tewpui ra ne chu rang ai da. Mâ nang du ya sa ne, ra ne ne, a rai dui da. Mâ ti du sa lu da. Na ne sa lu ze, a ne keloibe chang a da. Lu lei de mi, mâ, kamme ruage, mi pui nam ruage, mi nung suia mâ i ne ze. Sa ne ze sapchu ai da, kane mi mâ sa chi mak ze kechu ru ru da. Ram ne kangiam dung ka ketei ba ga da lu kangking ne lu ru de ngking rim mai bi bi ne lu da tua da. Kedui ne sa lu le mâ kanzu le bam na ze, mâ kanzu le ne, nang ne ne kangking le lu ne, pe tu nang ne lu ne, na hai ne lu ne.